Kati ya bamenyi b'ebunge ya Nyaribari chache igo besokire na kaumomojo mugabana we kaunti ya Kisumu Paul Simbarati kubatikana ni chinkwana hechiabe tega kubwetoka asogote babuna igo hekiama gia Jubilee ga kura sorongo ruwa gusi gukwana chingeke chio nigo bateruna iyo no korokia machaya gochia somuranirwe kirogo kyobura ibense umuske Dr. Fred Matiang'i asabaigo bamwe sabire umugabana Simba Kone kibuna ngosabare okwabira. Marieta nkoroku Dr. Joseph Birundu ekintu gyoka twali gotebia abantu baitu lemereria 2027 buna tokonya gwakero mwana itu Fred Okengo Matiang'i na inje gaiga banginyore nyare gogorongi ya mangana togendele constitution ekintu gyoka nali gotebia governor Simbarati Togo sigete you are my friend na no monto ito we voted, some of us we voted for you, we supported you in all ways we could, but tigana na mangana Jubilee focus na mangana ODM. In fact the moment you go na mangana Jubilee no enchikura jiri wayo cha konyora gaiga ngosira chire focus na mangana ODM go korora buya na ndege ndayo ku advice so ageti gaiga oiche musigika nina machoku to kwa machoku ekura etiquette ya Jubilee omo support tutwaro mugabana okoro Ezekiel Ombaki lakini yenye terigo so Jubilee focus na ODM nyagache kura bwechi kura intumuno munyalibali will support you will win Amarieta nembe na rimose kurwa birongo ward nyalibali chache constituency amangana gabana gato gecheti nandi kubwa mono agacha kiumbu kabisa yetu kwata yeito yo munyalibali nyumba ime na agoja kuturamira kabisa akuramira Jubilee nere pati tubwati yumbugusi bono iga egendrete roni esto kwa Dr. Matiang'i ekura yeito bune candidate ya presidential candidate igo bono egento kerige sirepi amonuoria yo ira kabisa za yungus korwa ntobase ko yugurana kabere asaba mabera tago sama mabera tigachi ko sama mabera elinde togende 2 tigachiche igasunywa saga soera tigacha itu amugwara kamiri asaba mabera asoya sichubilime igo Kenya baito asemwabeta we are very bitter ekarto kurage rwemechere mugusiyi munyalibali kuriyaga achitu kanyorto huru ntuanya kurage rwemechere Tuanya kwa ewa binte bindi bia marangere mnana atubolete ebendera ge tubolete kurji miaka kutua tage to huru atu abwati kibendera umunyali bari bwese sabita kibendera leo tiyo egento giko kumia abanta abajibanta bagotani kiguni balentere bakali kuita abantu baito buna ntu bagakaba gatua gotira gaiga bono tusyona itoko genda guchia otore very pita asaba sai baito sabana baito sabangina baito bonsi bamanyenga Kenya yaonjokire bono iga no boye tochora abantu abaronge bararonge Kenya yito elio Kenya yiterro kanendonge buna yari gikuru kare Jubilee ne kiama bono iga kere Kenya ngima kebwata abachumbe kebwata aba MCA kebwata abagabana na kieke Dr. Fred Okengo Matiang'i agochigotene na korwa 2027 abagusiba minto muri America abagusi baminto mora diaspora abakenya bonsipi Mr. Fixia ago chikotenda korwa ekiama gia Jubilee muna president ya Kenya 2027 igontu totake tomorembe ochiche abantu baminto ntuna abantu bomo